сырдык күнү үйөрен көтөн ылыктуу бут бихиги тапталаах көрөтчүлөр битер үтүө сар сыярданан олус сиэн элбага кырдыктаанерэнерер саңа недели үмүтүнен барыгытыгер истиң аңарды болохтун үтүө сыярданан токсуню томаран тыңныытын билимнекке эрде ыктуу бут бихи көрөтчүлөр битигер эхиэха ии истиң аңарды онутан бихиги бериитин кытта теңе холбогуң эхиин кытта петр колоковской уна айта константинова бу неделени сагалыр бүтүн көңүлдөн Түгүнү көрөтчүлөр бүт сүргэгит насырыняга бартаха энеттон кырдык номно бүгүн 90 бүт сүрбө хеттис күнэ тигинен тиен келле неделе бүкүнэ билжелини көрөк бетере өттүгөр тон ыйбыт саңа үмүт сылбыт бастакыя этэнгэ аханырар дия кошеп анан 90 гэжэ тугу буланна абыкытын тугу толкуй дабыкытын сетихэ тобулайлык болакытна бу халбыт күндөр устата каяндаганы сетихэр гитигэр ыңырабыт. Ити курдуктон бүгүн историяга туох белет үгөннөр бааларын тиетон санатан ахах кайын. Бул күн 1904 агасылакка аан басыгы магнитофону айбыттар. Кызыктын мен даганы ага хаспарлык магнитофону хок сарсыха сарсырда ухуктуба курдук атыбет магнитофону хок кехэнги дискотекаларын я аспаттар да булачылар биле кассеталары арастан ручкадан ручкадан кандахан эргитен бидя улахан түлкелери тибартын магнитофон бахар туттун уны тан көлөнөн истим ниеттерин боллага жек бу кайрары кине бүтөн куяр системиттене колбонон разия ондон эме үлелир булачы этенне бүгүн кибер понедельник күнү денетелдере битти го кибер денетелдере болой отун же бу андай до махаыннара бу бээлери чепчетилях сценалары турурандар бүгүн жону норуототун атылаарга нараллар онуготтун айта интернет магазиндер сетимдеринен төхө тоханага тоханан бега буллага же барта билген отун олок сайттан балысхандык сайттан бииге бартын жээбитигер олорун эре атылаабыт эти көрдөгөттөн бүгүн эме кети ылжын күнү доготтор интернет сетимигер ыталар акциялары туханаңгыт баягытыгер тухалаах малгытын салгытын ылыкатын сөпже калламы турга калламы турга кайдага бүгүн сылаастуу номну кайдара сылыйбы курдук тебиг Сага сирен күнү жылы катаан көрөр кийин ийтендеринен бүгүн сарсыарда кийин улустарга температура сүрбө 36 градус тымны күнүһүн 19 сүрбө 9 градус илиниңер сүрбө 9 биэн 1 күнү сүрбө 39 согур улустарга 9 сүрбө 1 күнү 11-15 градус билүү сүнүнөн сүрбө 9 биэн 2 күнүһүн сәтте 10 агыз өлөн алынтардытынан 31-30 агыз күнү сүрбө 4 сүрбө 9 градус тымны арга улустарга агыз 13 күнүс 6-10 калыбан дигир 34-12 күнүс 31-30 агыз жаңыга 4-4 агыз күнүһүн 35-4-1 котугулуу аргаастар улустарга сүрбө сәтте 31-10 сүрбө агыз 31 градус тымны болуган жогуса куракка сарсыарда 6 часка температурабыт 33 градус тымны салгын баттаана сәтте 104 миллиметрге тең күнүс сата куарапытыгар илинтен секундага 2-5 метр түргенне актыялаак болууга уны күнүскү температура сүрбө сәтте сүрбө 9 градус тымны болуу деген күнү жылы кадан көрөтчүлөр тиеделер эти курдук балай дааны сылыйан эрер дии кошеп оттон же күндү көрөтчүлөр эхиги болгоюн көрөөнөрө ыйбыт үтө сиз былыт келлегене кар түстегене тымны угарыр дийлер оттон кырдык бу күндөргө былыттаак курдук бу сарсыарда уктуупут эми коюу кар ытылла турар ой доораны түстегене тымны сатыылыр оттон ой доораны сүттегене намырыр эбит кычылтагынын тирегине кетен көрө хабар эбит бүгүн ондотон мастар калың кар сүгэрдээх буолактарына халаан утакелер дииллер эбит онуто күстээх тыыл түстэгене отыйгар кахыныр диэн бииха күнү жылы кетээн көрөтчүлөр эме билгеһеттер этеллер маган билгелен көрөрүн күндү доготтор бииги быха пиргөлөлийбит анан илжиттер кеттин 90 олтугаатын эме лестикатын сөп агыз 9-14 279 сүрбө 2-6-12 диэн бары берке диэн билер номер кити ария баттаң онна ватсап сетибиндеге бииха сонуңутун лестен билигин сонуңдары көрөнаа эфирге хунуннар студияга Евгений Тайтонов эле минутю хастырданан
Ростелеком компания ортақ алмалуғығар лимите соғы интернет тарыптарын келдерді. Компания Тинчей ұйтан спутниква интернет оператордарын күттәлелесті бүтімегер ортақ алмаға интернет күйгін 10 төгіл үрдетен берділер. Оның негеленіне аны қатчаға соғы интернет өңетінен туғанар күйіқтанда. Санатан әттәққа әрді лоқтауқтор түхе мегабайт тұттубыттарынан төлі бүрі ақсарадылар. Үйрәғай кетін тоқсыны тағы сүйбә мұннағары республике педагогтарына мұлғығар мұғынылар. Келер өттігер ұтылық тақ түрдіс үйрәғарі сиехігер білімне ни торманыр ұты болла, министр Владимир Горов ұлғыз үйрәғын тілітелерін көрдәйтті. Николай Хлопков атынан ұлыстағы гимназияға үйіні точкаты ден цифровой, онына гуманитарная қайсқалақ кейінгі сылдан үйеріне әтшілер сайдыларын білісті. Итені аспы цылға үйлетін сағылауыт айти кенілетін бігерен республике тағымығар тағаран тарқытыққа ден әтекелерді. Оның тағана министер ұскола онына ұйан тұтуғар болғым тұтын ұрда, білетен әттеққа жиы ғуат ебәтеттен 500 түрдің ағыз қарачан ұчарыққа тұрар. Білігін салғы тұтаргаден ме бұлан бар, білігін саңа парай конғырын экспертизалан итіне салғы қойып тәрінің. Бағылығы күтті, үйрені кенші күтті үрітті бұд, онына кереген күрді бұд, старетелдер мекілер тұлар, оның қамсағын болу дегенде бұл. Арасия школалары алылын класс өрінәтшілерін бұлғытчу үйте халғынын ағытықтыра. Туста хорудағы Владимир Путин федеральны мұняққа тұхайыны тетігер бербіте, президент ағынан қатшығыны федеральны регионнағы онына муниципальны бюджеттіні бүлірге әті көтіқпіте. Маныға туста соқон барылын Госдума өреққа онына наукаға комитеті депутаттар бәлімнәтілер докумону білігін Госдумаға ұрыталар. Анал соқоны лоққа кердіғына дойду әтті мәлуен өрінәтшіті күнге бейді өрек бұғығар ағыр болуға. Онтың бүкемге әйті парка резидентлері күннәғі еңімтелі қағылығыр ағын іспехектәтілер, манерегеннәғі науға кейінін күтті тұлғидатылар. Бұ менюіні бір бастықынан бүлі өз қолтыны сұлы бойығар бұру болатылар, санаттаққа республика бары өреғін күхетігар оғылары олықтымыз бір абылынан ағытықтыра. Бұл рекомендованы менюден хақылы барыта хақылы национальный блюдалардағы жәребәтіна, әленіна, сөйге индивикуды барды. По белкам жырам үліводым сәтвесуі дұр меню бігі климат бұтығар, хәпті бәр меню де қайып. Начальный кластер басқа ғылдарден нағай чүгі, бігі участниктар күдің өйірі біт. Но хамай главная ден терапевттерге, оғыларға боланың качысыны аспалықтақ. Басқа ден үшігі, но качысыны болуғынады. Терапевттер көріқтақтар түгі ғылдарын, контроллық тақтар деп күдік, онына күлмәпітер әпті бігеннады, ғылағына меню бұд. Ұлы күйі әтті 15 ылым көрсәсе, десәрі талағының құрықты бұд, сұраға суық үсіп бүт бойынлар памады нектерін сөргітіуге, саңардыға ұраты болғам тұғырулар. Бүкіндергі республикадағы культурадын әлестіветіне бейектерін қарыстығыр департамент бірісті бейтелері, аммалы ғығар үлілетілер, кенелер ұлыс нехелектерін, амматағы музей үлігеттерін күтті көрсен, памады нектер бапростарын тұла кәпсеттілер. Ұғамайын 90 күнігер дері республика памады нектерін чөлігер түхерін үрімінен үгіс үрені ұтықтақтыр. Қасырдаңыз оның мөтеденек күрсе қадері. Сақасыр информационез ұлыс бәуілі әттерігер мақтал, оның бұл күйіз әтті 15 ылым бейіл күрсе бүт.
на пристяхтик билетихтахтит бу биги флешмоб тарибипит санга күн редакциядә бастакы җөппен хаңластан биге флешмоб келле аны көрәхәй. Дети курдук флешмобка кыттын биги берибит икки саңаргар каяндааны бу же флешмобка кыттыбыт арас улустартан илжиттер эми эти курдук видеосулар келбиттер аны каяндааны биги бу эфирге көрдөрөн берекпит бары көрөрүң бар ким билет чугаз жоңутун көрөнгөт бүрөхү көтөкөт оттон сергелеко сужонну сылбжан билсен колбохон ыл үрдүк атын сүгеннер ого төрөтөн олорор эдерел билген олустен элбектер Олар кимнеги билген олоктора жақтыра қайдаға елтуғынын Карина Семенова сюжетігер тәпсір. Видео сайдынан көрәшілер бейд, мен білеген бұл сүйжонар көрәттірер кәрін тұрабын кәнібер он ақсыз корпус бар. Манна білеген Григорьевтер жегіргенден күтті. Мисяқ бейд. Борис автодорожный факультет Саргылана педагогический институту студионнары болалар кенелер әр ойық болан оғы төретін білеген Сергеля ғопсайгер олар-олар. Анығы жан серінін интернет стиминнің білсі біттер. Инстаграм қағаларымын алғас тек қағасқатын көрін бүдім. Оңды қай ауызым. Лайк, лайк тағарымды. Антон құрын бұдым. Лайк бұл ауызым кені ұлтуқ бұл бұды. Дегірді өнеген. Тох бюджетный хаос тех хэт бу семейне вшага. Саргыланы пит колледжи битерят осколаға организатор бұғытынан өлелі әбіте білеген оғытын көрер кемегер университетка кетақтан өренер. Әрді оғылы асылжан өренер ұлыс ұрақан болу дейсін үребіт болағаны білеген ончу онның болбатақ дейр. Ага, десат бар, только десаттар бір хастырыттан балтар алырттан бітті бірнемай дейлер олдыру. Вот, үлген пока бігі хатан қапсы бапыт, но в будущем надеемся, что нас примут. Художество университет оны терапевттерін өйбілері бар. Жекерген ағата Борис өренерін тағынан бұз болан бұстық өлелері болан қаршылығар. Үчігейдік өренер болан стипендиялақ, оларығар Путин көрбіт басу бұйытын алалар. Университет ұйдағы көметінен тоған алалар. Саргылағына сұңқылары деген әбей доқуатын ғыстыр. Онын әдір өл бюджеті тұтақсы бат арай сөпке тоғаны қанады дейлер. Идея, которая не туда, она не вернула. Сесилы быт, сесе время тигара бявит кэлэнгэм лхэр. Без помощи родителей никак. Борис Никитин идетин бағылан, үрелян хамнан, джегергенен атағыр туроран бір батча лорор бағасыналағы білеген бұл паратыгар өріне барды. Дүкедер ғыл әлбәк жоңы Сергеға қолы бұр болалар, дәр ғылғы білден тұрар жолы сұрғыла қолығы бағыра бұтыттан. Бігі ғылғыз реклама тоқты ұл кәнеттен Майя Якутиев 21 векеден үтті жолы қамсағын үлетін туғынан бігі сейілі кәпсер кепті. Олыс әндерені ғыл жатырдақ болықты, бігіні күтті бірге болым, білген реклама тоқты бұл. Өстет күліміт өте сәр-сәрданан сәргәқ саңа күні үмітінен барғытығыр ағарда бүгін әделіп күні бәлінженлік болар. Ол күрігіттон бігеге салғы яна табыт. Арас ұлыстан бігеға сюжеттер кәлелер. Тұйық айсы батығар сөп бүлі үлілі ғыджар Джону Сәргені көрер ұлыс интерегіней боладшы бігеға чөчін әлігіттен Галина Федоровна туғынан ұлыс интерегіней сюжет кәлбіт ол туғынан көрер қайын.
Чочуни хлегин олохтоого Галина Федоровна карахар сырдаттан түбүгүрэр хотонугар таксан ынагын ыр олкурдук келечайына аксанни саңатыгар нерейдеммит, онан ынахта кахайка билингите 5 литре үрүн илгени күннете ыган келлерер. Иен ынах бер бите, ошолтан ала же сөөлөктүн, билиген үс ынар ынахтаакын, аай бастыгы бу келечайына деген ынагым. Aksın ne kis güne törebide, hangi de götür açıysa. İnden anan, ıgın törü boğana bırır, ıgın oğulaga bulka sorad. Üç söge delege bola, üç ınak tapın, İnden anan, kodan bu tarı kırada. İnden anan nehil, hangi kodan tuttuk bütken olandan ağıt. Bu söhüle olsun çüge. Yanırım beyim. Kuruk etas üçüge delegay bolar. Егоровтор котону тодорото хограс туяктагы ийден сахалы сайдамны колорор жекерген эмесетинен идехеленен арга сарынан кахастанан желяктыр күннеги сандалос долларгар үрүн аз делей араха. Кында болун сайында болун бу поңур буну сөбүлүбүн. Бу 3 киле оргуй будууну котту. 3 киле. Бу 5 киле дагы жетти. Bu sonra da oğullar de sayın söbülen iller. Bu bir, iki. İki stakan yiyin kurdu okudum. He? De onunla manna iki stakan yiyin kurdu okudum. De onunla manna de bıdı yapın. Bıdı bakka rama yata ıdı yiydi. Allah'ın hemen yedin yedin diye bu derbi. Ondan ki he emir diyemin. Emir derbi bir diyenin diyen barımın. Kapakta gəyirin. Bu hılası o sürgü uğramın. Dönü hasını da sılası gönül bu hasını derdi. Belen boğlar. Onu ühitlerge kutattan barımın. Halde niku gəyirin. Min ki he ületten keler ber. Kim hayayınine gör süher İngranı tığında latar Döbete serbeyer lekerer lekerer O günüm tuğdu İti kurduk sirdeğe oluq eygetiger, günnege oluq ilgetiger Dörü jarık salganar, öbüge sitime utumlanar Sana günge bülütten Aleksandra Habıtçarova Olus ve eti kurdu Galina Fyodorovna'dan dırgıyarız. Alacıtın sıta, minnigas ürüler otton, üytten aras, elbek ağılıklar otton, amtana sıta dırgıyan kelerge adlı bolar otton. Kırıcık, hasar sırda ayinlik uhukta attağını ıllı toya uhuktar, uhuktartan orduk. Aha, bilgin otton kora da cunugar üksün bu alıktağ burduksiya aha egelgete olus elbette onotton bevit tağını bu sarsırda körçe hongorun mağazıntın lan körçe hongorun hibit. Jatton bu alıktağ burduksiya tkaçısı vatın tuğunan bir yaha beri tustada bir ıcıtağ pıt kaçısı vatın onotton bu as üel burduksiyatın teknologiyatın tuğunan kepsik eliyağa. Tabii bir evetin salgı tabi ol kurduk detalanmak ki detalana bardıgar arılar köstüne her ol kurduk bir hikayeler sujettiler cüroya karıskal tatarına polar ol kurduk ki nefte mekanik temirik türlüler ilitiger olusyan erbilleğ erkeği olar. Onu tahanan kini ayar talanın aribit kihi bolar evice bu kini tuh ayar talanın ağay ol tuğunun Maksim Gogolev kipsiyağı. Evet ki itibete en ülen temüktağ bolarıgar sanabıt sanağın seter Sanlıgıttan köhür bakka, ülhet kohunen, ırağantan çağay bakka, hünleri künüşleri ülülen, sinyan ardiyeni bil bakka, ülhet kihi en, sitihiyen elbağı. Karıskoy! Oo! Ey, o var ökün de. Ha, kaya tuğuna bu dey? Ata bana albı kese darşı. Ha, da albı. Yeti ulaşan tuğuna. Da, karıskoy. Oo. En, Tuğunan derasını kim bağırıyor deni? Zaten min... Degene... Oğay dem biraz kılıkım bağırıyor etim dağını. Hı. Hayda gara... Semirge... Uhanar... Uhanar etken bara alın. Bu kolu bura... Kıra dağsızlıktan... Hatta canlara min ırıyağa in izleller ete... Ata akta matematika in çöğe ete. Hem bilin sen... Hayda kılıyım.
Хата мен бо билин эрэхтовка машинаң оотор, темирэң оотор. Хэдэ этэй хайр угуяр болдум. Аа. Онно кохан сурья. Онно кохан сурья. Харскал? Оо. Кэпсэ ии катык кирэй. Ии эттен из дуаттан, из санагаттан. Санан тугу токкуй дуру, мен бо саналах ыллар бүккэн. Та нигин кирэр Эмиске сохочу кирер. Жохоандырын истерге бетишүү бит. Эси бир кохандан бахтадан бери. Та саңа хурибут коомун агам тугунан. Агам бараксан жан хурибутум. Мунтан агы. Ага агаккан бараксан энеп бит тыллар гын өйдүбүн саңар бұддар коңын дуарана. Сүрөк бердириңни катанан олох барттырдыгым күйүр бите. Ага агаккан бараксан Өтімен аяға сұғы өңін, қолы бұрын ұстан сұл жабын, ән баға санағын толырын сетер әбіппін олық бұр. Өкір өқа қайда? Ән, әрті қағасты өлін ше. Жәйін, үлі туыры әддір өт. Әннық. Қарысқал көпсе, әтші, қаддық темірінен жабықтадар кейі қатық болықта әу сені? Ата жи, темірінен олық. Комахы өлелі күділіліқ тақын олық. Не әзіне бардың әме, темір әме бәйті істер сұғайшты балақ, тұқта оны. Олық чөк үшөйдік кіне бәйдің күтті әме ейі күдік кейсек тақын әме. Кініне үйден оңырлық тақын, кініне үйден тұқырытан істен сұлытан сұғыран. Түбейін, мен қаратты олы дүстейіп бұла. Оныттан хасырданғы көрәчілерге қарысқал бәдің қоғанын анығын бағары. Үйіміт күнінен үті өкен сарсырданнан, мөқсүбітінен тұрын, мешәрдәбітінен ұқтың, үйіміт күн сұлағығар тұылыңнан берің, күш сәне ұлынаңғыт, өрі күні көршіғын нергейді чоран тұға, нөрен нергейді хиққа, әғарды бастыңын бәрсеққа, нұроппыт жонығар. Бігі әрін әріптің күрдік ғылжыппытың көршөбет ол күрдік тұту министерсі бәтін үтуе жайлы қамсағының салатын салай әтшіті Алексей Дмитриевич Петров кәлі үтуе әсірдің Алексей Дмитриевич жәбу. Майя Якутия 21 векеден қамсағын түгінші 999 салақтың бәттіқ үлетін ағылау деп. Тебі тұғынан бағалысы көпсәр қамсағын тұғын? Ini halan saya yang bu tuan tuan salah kemarin kalau seluruh jubliet itu salah orang orang yang kini kerana itu seluruh betul itu objeknya kena inisiatif kita betul. Orang inisiatifnya mungkin lebih mesyuarat yang bu mandi jahal bukan setahar. Orang entah apa tetapi bukan bukan nak ada tu laboratorium bu asalnya halai yang bular nihlinnya. Тұрғырсыр бастық вопростарын дем болар. Оның тау ол ұндық ме ғиевайы үлі бастан ағылан үтігер ары немата атын әбетті. Атын бүкен екен бүлігінде хасиялын әбектір Ақсандың әлбетерге әдір спешилистерге олыра жедері зұтылуға нетіндігіне проблемі қайысқан ұлан өткетігінші үш жылдақтан ұндық бар бұлды. Өтін қая ұлыстарғы үліға кейділер, әбектер? Бұ бейхаттан қағы сіреге осылының бұ программаның күттатшылар үйбі үйбәті өт ұлыс бастайында күттілер. Енділер бұ Ақсандыра тұрады. Бұңыра қоқ, өте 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 ө Қамсаған қаратты күлірен әді ең болды. Бұ ақсанне 16 күнігер бейі үлдір қамыд бәтін паслайын етер әтті. Бұ үті жылы Қамсаған нәхеленіне үддіған түмәр дейді. Түмәр бағылықтары нәхеленіне неген анынтан бұ Қамсаған білген қаратты күлірен анығы кемге әппетті барықтақ дейді. Бандық бағарар, түйірігер қадына Олырғы жоңы олырғы комфортный болықтақ дейді. Жон олырғы үшігей болықтақ дейді. Ол енетіндік қайысқан ұланғыт өндікетін білген ұндықтылығы қатынна дейді. Оныттан бұл білген үтеу жылықын сағын ғаңа олырғы етіп олуға бұл
Ханга атнан параеганан було родные города и села я. Вола татон бігетон бара тетан туртайдем холобра. Не на том бевет дойду ти ме родные вола. Вот ян та эти не кюшки люляхпет. Бехе холобра бу инстаграм сетинен гудден бу беге Владимир Викторович председатель бит, правительство председателя. Гэрэ ме вопрос ки бит холобра. Бу паркага беге Джон Хюрригер, 5 километр дахту, 5 километр дахту, я манда пласан рога, дахту мы легко не делаем. Иник барат, он и кене петевите, бу именно бу беге, эти барты бегати дити беге дейте, беге туросун, бирин холбра бу родные города, и сёлы ям бу нехлене инициативатнан, туроролдар бу просторга бу беге, бу мантата, сугга миллиардан итагай хокачин курек. Он антан туросун. Он на барби гулялей хайнивте. Озитрен, я хотел бы моя якутия 21 веке. Хангатан хангате объекты тутуга да болдун. Арасель бах там бы просто ресаты тутура. Лучше на лопчах кене болоди. Олура беге был будет дело частичнен хутбеви себе гуляки бида. То он на тон был имен уже была. Сейчас махтал болохтун. Кюни доктор бидин кылгас реклама вара. Дети курдук оттон ияха пытала, и китахинча сетте сыл тохсунью бастыгы күнюттен бериллер бүке мусата дойдырнен тогу саңар мөлюен ил бүдебит, туха мүдебит. Дебиин көрвачу дөбте ротон бихиге дәрт судургутук, бұрыс ойдук байхарын көрдерек бүтте ол курдук дә. Бу кем устата тохсунью ил бастыгы күнюттен бериллер ияха пытала тогу саңар мөлюен сол ковайга тегнес бүдебит. Все пунктон Россия пенсионный пунктон салаячита Антон Дроздовый нербитнен балтара триллион солковой и я хапитала туханулы бутевить. Тут туллели кем? Тут туллели. Антон и китинча сюрбе сылтан тохсунюс бастайку нюттен төсюс алтуан алта китинча солковой солковой гадери эти сумма индексикациялынар. Холобра бу төсюс биген үст китинча солковой та? Төсюс алтуан алта. Тихенча индексикациялынар. Бұл сатуртаата дойды президенте Владимир Путин мұнняққа 16-тыз аналитетігер тихенча сүйірбе бір сылақсыне отуд бірес күнігердері болжақтық ие қапыталын үрдетер, онына болжаған ұғаттар тұхынан әтен тұрардақ. Ол күрдің кекі соңға бәрілер ие қапыталы сүйіз бейін тихенча сылқовай үрден 616 тихенча сылқовай болуға. Онына болжаға Барты мәні көрәтші бірік бәркілгәсі құрыйыққа 616 тұхынча 617-ті салқовай. Әйтенне 2 тұхынча сүйірбе 6 сылға. Ақсыны өтуд бірес күнігер ия қапыталын бастық оға кәмі бәрілі соға. Оның түн ол күрдік 2 тұхынча сүйірбе сыл 90-ні бастығы күніттен бастығы оғаға 616 тұхынча 617-ті салқовайға. Хулковай лықтарын тағынан үйіс оғыға, ипетеке кережетін төлірге 205 тұхынча сылковай көрілі оға. Бетеме бәр олысын тұхалақ әлбәқ оғылақ жекерденгі болады. Бұл үйіс оғы түрі айтағыны 205 тұхынча сылковай ипетеке абылы тұгар. Тұхайылы оға. Жекірдік тағыны бұл олыс үшіге ихетінлері бастықы ұрыт отын бастықы оға берілбеті Беге беребетін салғы ғытауыт ол көрдік де ұу салдан ұлуға бұлыр-бұлыргыттан көз бұғы ат бұғы чулу жондағынан білдер сақа спордың түрітті әбіт Николай Тарскай дығын 10 юларын сәтті түгілі қиылағы Иван Белолюбскай ұнтында атын әлбәқ сақа батырдара кен тұттар сақа бұт әрдені бұл ұлыстан түрітті ақтар. Оттын дәліға дағаны 2019 сыл түмі күннен республикаға 5 түгілін бастығыр сетіс біттері бұл спорт көріңін оғы ұғияныттан сағылан үйәрітәлілер тақайынлары бүт. Олаттары үттін бір ұндың жарығы тәрер Мичел оға сағдың ұйачыда Виктор Василев тұғынан кәлер ұстуға өрін ағығын. Сережа ұнан Леша спорды ұлы сөпілер жағыннағы олаттар. Кеннер мастарды ғыта күрдік бұқпастығы сбылчыңнақ. Күстәқ олаттар көріңдерін білінгәттен білелілер әтірігелілер. Мастарын бабутчы тұппұттан атақтарын тіреметінен, қардары тары сестерін ұғындаран, әттерін қаларын ұғындаран мастарды ғырға білімден әлілер. Наға чөйтерік.
мастер тегей манык манык түшкә тартылар а потом кемер кайдауна манык илгенләрне уйнаклар манык түгел бералар шоколад индирдек кеде тудан мастер тегей кимне ойнылар Жакырчы күздәк улыптар спортырын көрінген барғыннағы мүчел оғы ұхиянығыр Виктор Василев бәхес сылын білігіндерер. Виктор Николаевич қырар дағыттын дайдетігір ұхым көлге, ұбайдарын көрін өрәмет сөбілен жарықтынар көрінген оғағар дәттен сәрінден жарықтыр құхағына соғын бәл етір. Отын мастер дейтін основны ағаяқ жысасы Михаил болықта. Тойын әтінде әті білектерін әді қолуы жарықты болықтың қайатар дағыны оғы палқыны баба тұтымын әді. Оғы палқыны баба тұтар болығаны үйтен бербет. Açığını sihirgel Novorossiysk'a üstü. Açığını da Rambağan'a kalıhtırın size. Oleyin, Rambağan'a buluştum anda Bağa Tupak'ın Dorovay bulunmadı. Açığını elde türe giden bir. Виктор Николаевич мастар дыхидын тахынан волейбол, баскетбол, футбол көрінгенден жарықтанар түрі бүд дәйтетін чейін ұлысқа әлбәқті көміске әбді. Ол дөкірді кәте қаңы ғығынларар чәбдегілдер мұқамсаның лағы аңылары сөбілі әнтергер. Оныға олаттар футболуларын алуғын ден сөбілілілер. Без ами се билир жарыкпыт футбол. Жарыкпыт футбол. Маник паста хариген вона, бурджа хариген, атын кейте вона, маник гол келер аган вона, штанга ен келер аган вона, вона маник фолу окон ен хэв кейле. Вона маник вартар кейе маник мячиги тутанылар, чуга хатынага вартарга. Білген қаз бейді оға саадығыр сақа төрі тойнеларын сөргіттен, жарықтар төрден бұрғандара сақылы болыра ерденір. Онан қаз бәйтін сәқсін бұ тұтығылар. Күйін саас оғылар көшін жәрі опсай физическай нормативтары тұттыралылар. Онына мастардығыда бұхуяңы бір бастығынан кейдер. Оны ахан сылдата Аллаға соғыта олды олден күрақты хейлер ғытылыланлар, оға күрір дағыттан төрі түгәхе білетігер олық болалылар. Оғы сетихеті педагог сетихеті. Ондан Виктор Василев 2017 сыллаға ұлғысқа оғылар білінелерін ұлбыт педагог бұхыдан білетемеді, онына аспыт 2019 сылға мүрін әлегір әбей үрақтайын бастың педагогынан аттамыда самай олақан нағырадығыра боларын кейін тұтты кәпсер. Саңа күнгенан Ольга Шапилова, Петр Аргынов, Усалдан. Бігеттон бұға әфірге өлебітін ұйтабыд, батсап сетімгер өгіз әлбәқ үйетінәрейлер үзеттір кері тұралдан құрдық. Жауылыс интергені үйетінәрей көтін кәлбет, планета самай тұмны точқатығар жаңыға Ағыз кейі Саудовскай Аравияттан үжітті кәлелер дейбіттір. Улыс кенігер бүгін бейін сәтті градус тұмны сарсын 6-10-тан тақсы болары көтілдер дейбіттір. Күнді бастыр тренер бұтын Прокопьев Аркадий Тихоновиге бүгін түрәбіт күнгінен екетегі сенеге ағырдәлі бет, чөл тұрғу бай талым олығы үрдік сетегілері. Денке тұқ бар жекергені жүгіз жону барта бұ чүй бай ағырдәлі бұттыр. Дәрі айтатын беге білген үкке сәлжі бұтын күтті көрсеуқа ол күрдік. Аз өл технологиятын кейінен салыға үшті беге қай Разида Петровна Гудуева кәлі үті аз сәрдінан. Үті аз сәрдінан жай Разида Петровна бұ аз өл олыс әлбәті оңырын тағарыр бұл ұлықтоқ продукция қачыстыватын, бұл технологиятын бірбек кәлір, оны көрдірір кейін. Саңа кейін. Саңа тәлінің. Бұл саңа кейін ұғынлық кеңнік, бұл тәрелен үліләті ұлыған сұраттан жақым түн бағарауын. Дамышта бұл саңмай үліптеден түгейде тәқітіне бұл Илдар Хаммыт Айсын Сергеевич кені көметінен бұл тәреленірі. Бұл кейін бұл аспыт хүйбі тоқсынню, ой біріне ақсынню хүйбі төткінігер ағылы бұта, оларды Әті сақа ғыры продуктен тәрілтігінен, үшеу бағай жей ұлған оны реконструкциялан, үббе 2 миллионын оборудован екілен тұрар, әті испытатын лаборатория тігер. Бұл бәйге кеймет үз блоктақ болар, бірі технологическай ден, екіге техническай ден, оны испытатын лаборатория. Бұл онтан болуана сұрақтар өдәуеттір әме өбір бір еркелер тәрілленірер дейін. Оның бол батақ бігеге көмет әрілті болауын. Бұл советский дәкемге, бұл 2000 сылда қазығаты ветеріне системаны бігі өрі тарды бұтығар, пешевой комбинаттары сайынарар бұтығар, бігі қаметінік кейін бар әті. Онтан бұл кәлен 2000 әтті ғылақ әті кейіні соғын орбұттыры, онтан ұла әтергеділі бұл бігі оңыран тағара ашылар бұтығар тоқты көмен ұхылы бақы кәлі бұл кәлен сылдарға.
эти качество тугр особенно, да, сама технологии киллери, сама оборудование трору, аттаран трору, он улагана итинне, он бу хамай главное беги трет аспитин национальные продукциялар бутеме, тохтан туга хох, бу стандарта хох мэле, былыргы стандарттары билинге саңа ирде билинен ону регистрациялап макры мэле оңа хувалар. Жигинен итинник продукция рынок олог тақсы хохта. Ага. Олиген болану оны бир самай главное ден бар бу тох, сутаки астен кихидоровиета. Онны полладжи. Ага. Онын бу келин элбек пай технический регламентнар эти улахан требованиялар тагыстар эти санитарный бравлар долориялар элбек элбете он эти технологияга эңин оран тахарыга улахан эрде билер баалар ол эрде билге петтир улуг агаяк терилти бар республикадан особенно эти улахан терилтелер бу коракка баалар кораттарга онтон улустарга эңин эти улуг наха мелтөктү күлелер эңинен болата беги төрөт аспыт оны бейбит оңоран тахарар продукция бут бейбит рынок бутыгар хамаатык тарганыкта олонна ити качество билиген атакты хитар ол ин бегитине бу уруккутта мериңаңды леги жер технологтор оны билебит көрөбит ол ин итинник мин хана бар үчүгөй перспективнай онна перспективне че бу кини териди биттек бун баары бу хамай главное бу жондуробетин тухугар оны биги үлелен тыхаһасы бүтүн жөндөрө продукциялар хамагатык баран бу экономикатына хайдалары кар улахан тухалтала тухалак болуу терилте отон үйеби балсканды хайдар камигартын билген бу аз үйлөттүгөр да аны бу этен харбытын курдук лицензия деген бар булукта сертификация эти анал улахан бере берке акыктатыруну кайда бугылакты жүкө белгилөтү булабыра кандай билдилери Холовур беги тохтин. Каз бидди аха оңрачы дедилте. Бейете качествомна обязательно бери беркелехте. Ол кини сыла, ол главный сыла. Холовур кини бу сыхтах тен холовур үт хавот, улхан хавот. Ол онны бейете лаборатория лах болықта. Ол ата ихинеағы производственный контроль ден бар болықта. Оны қомайу қиын онны терілтелер біз соқтар. Ол ихин беги оны терьерге ананан үлелен барыкпыт лабораторияны оа ити главный бихи бебит мынык кимметигер сыылай үйрети барыга эдер специалисттери микробиологтары лаборанттары технологтары үйретекпит именно бул лабораторияны оа улустарга ахалларга көмөлөхөн эти материальный технический базалар хайдаларга бихи көмөлөкпитулахан үле барыкта Олох буланна үле барыктах, олихин буллагана очоуна же бу тохтен. Билигин буллана ты улустарыгар эти бар терилтелерге, бун банна кырады сыхтар, элбэхтар, же айы сых бар курдук. Олгынан булан кинер тох астан, хайдах астан, тох сырыйоттан продукциятан оңолдарын этерге дылы устук этерин. Потому что онна бери берке обязательно, бейлерин истерегер, бейлере бери берке лехтахтар. Онтон ити надзор ден тугуй ден, надзор ден ити Роспотребнадзор санитарный правилаларынын көрү вет надзор он. Атын уратылаак болор булар. Утары кинен надзордар, рөлдөр бери беркелилер. Бий боланы бери беркелибит, көрөбүт, үйрөтөбүт, ону кинелер кинелерге көмөнөбүт. Эсе дагы атын иникитен бул берилерге келен өсө жыттыргытыгар бий багарабыт. То кийин кыжык бу хылтан хага тун хагалан үйлөтүн камнахан жыгытан эрет дей коёп. Онун да кыржык булан кеңебит, толкуй улахан, онун тун сетилери, кыйылары, котулары багарабыт. Байбадыр. Күндү көрөчүлөр кылгас реклама барыкпытына бүлү бөлө кулугар кере аңары төрөбү күндөн агардылебит мотикка жолдоок бол деген агардылерин ыпыттар билген кылгас рекламага барабыт Күндү көрөчүлөр бүт күндү доготтор бүт биги бүхэ эфирге саңа күн берүүбүтүн салгыр эллеакты кинин жеке ыйтан ихебит бүгүн 90-й бүт сүрбө эттис күнө. Жак үмүт жыл бүт турууга кайдагай, сыласту, кайдак интернет уралагай, уну билехай.
Сага сенен күнү жылы катаан көрөр кийини хитиндеринен кийин улустарга температура күнүхүн 19 сүрбагыс градустымды. Элинеңер сүрбөбүз 39 градус. Согур улустарга 11-15, билүүсүнүнөн сетте 10 агыс, өлөн алынтардытынан сүрбө 4 сүрбагыс, арга улустарга 6-10 градустымны, халыман дегер улустаргар 31-30 агыс градустымны, жаңыга 35-4-1, хотугулуар гастар улустарга сүрбагыз 31 градустымны. Жокуса корака сарсыр далта часка температура 33 градустымны, салгынбаттағына 700-504 миллиметрге тен. Күн үстата корапытыгар элинттен қайыс қалақсы күндаға 2-5 метр адері түргеннақ тылақ болуға онына күніскі температура сүрбе сәтті сүрбе 9 градустымны ден күні жылы кітан көрі өтшілер терденлер. Еті құрдық оттан күн дағы әбігіге республика бет кейін ұлыстарғар чолан таптала жоқысы корапытығар температура бұд. Балай дағыны тұмныя ғырытта, қойу тұманынан корапыт бүрілілен солғы ескеме ұлақан сәріқтәқ бұғы майғы тақсы ғырытта ол құрдық температура бұд. 4-дің сәтті, 4-дің 9 градусы әбіп болағына бүгін қайда қара тұтатына сұлиян тағысыда ол құрдық. Аңды үйдіға атырдар болаға де. Жон Нұрот бөгіте бұ өймекөңі, өйе жаңыға арас блогердер кәлендер, ұсталылар. Онда бүгін қантан жәбеккен өзісеті жаңыға Саудовскар айветтан ғыл жүттар дейендер. Түхілі ақыры соғыялар білген, өттен бігіге тұйыз тұмдылақ, ұсталобетер қайдақтақ құрдық қорсын. Әр сана ала жаңылығын көріндер істендер. Онтан бұл күйе 15 сылығарын аллақ флешмоб саға көрдірер инері кампания флешмоб тәрібіде. Маңна сымыз ватсапқа ұйытылар көрелдер, қанына ұйтыққа сөбіден, оның бігігі сана табыт. Бұл аллара көстер электронный адрес көйге телефон ұтын сытығары ұстан баран. Бұмандық сыдары ұстан баран, әйге материалғыдың үді қытымсы. Элективінен өтті білейін, флешмоб әме бар, ол күрдің басындықы нам ортос қолатын олаттара, онына ұчыталылар толыруларғар көрін ағығай. Бүгінді барыстар, бейғі қаз бері айы өйәттін тұйыттыр. Қаз бәтін сақсын, кехал таңартын бай бері. Бері айы саңа өлі, саңа еді. Бай, бір ұйқан ағы е. Келе жанды, әп ағы. Чохон YouTube-ка оғабастықы сақалы каналы. Манна историялар, оңнюлар, сағат ылынан арас туғалақ берілер тақсалылар.
YouTube каналыгар кийен суруян көрдүү кудоннугар. Бу QR коду харскалат өрө курдуп, төлбөңдүн жубалдын. Отчогоно тута чохоңго кийен. Суруйттарын күндөтө кийен сага бийлери көтүп бекке көрүн. Чохоону булар олус судурук. Саңа күнінен тоғаттар жоқ құсқайға, жөп-жөп бірімі ағыз жаз. Бейін бір мүйті болы, бейін кеттін ұстудия бұтығар. Өссі бір елдіктар бұтын өрек өте көрсе бұл құрдық де. Республика бетін тон бары көрі әтшілері, кейінені тапта әтшілері, сүгірі әтшілері, сүрдерін, құттарын топыт. Тетей біт кейіне тон сүрін жоруыя, етені бұл клипке ұлы бұл Виталия Чирі бүгін бияға кәлілер, Иннокенти Луковцев бары таптыр сөбілер артыстар бұл дегәлілер. Үті әсірдіңа. Үті әсірдіңа. Білден тұрар тон бейге тұз бая айты мен көр бүтін де? Мен көрі, мен олық кәтіхен, афишатын көрін кәтіхен, ол күн тұтатына бар бұтын онына олыс астымыдым. Бұ бәйім бұлыргы реквизиттары ең көрі мен наға өбілігінен неге бұлыргы олығы көрдірер. Бәрт, ото көрәтшілерге соғытшы оғыз болу, тоға дейтір ұттан ұрыпқы, ото бұ аспытсыларға анығылы бұ біліңе үйеға беттер кейінлер бұлады. Бұл бұлабыра ұрыпқы ғыларға болан аспытты бәлттәне, бұлабыра анығылы тұғынан саңылы көрілен тұруыру ме, олыс ұлаған сараттың үлеттен таққар болықта дейінді кенте дәйін санағы. Тезінетті кейіндегаттан бастан аптар бұйытынан, тедей бұйытынан олаттарым өте бігілдер бұраттырым дейіққаттан Роман Дарафиевы қатары Илья Партнянген тақылыпты. Бұл кейінен өттен бұл спектакл бұйытынан бұйыққа ақы театрғар болды тұрар. Бұл бұл енді балайында болды. Ол көміттен кейіндега бұл экранизация нұшылай тұққа. Кейіндега жөрімет үйеттетен бұл жоның сәнгетен таңған сабын келдері қадебеттерер тұн ұлсамымыт үліліп біт. Енді ғанымыттың сүрді ашыттын аты бәбіт ғанабытыр табылдың дек қойып, ол көміттен енді күз көмі бұл бұл жанр бұдығар, бұл еңіпудің құрды керек визиттерген кеміне ғаябыттар керегі болды қынап. Бейгеттен татылуғын, чөркөк, оны тәңі ұтық көл қадайға тақын ұстылып бұд. Енді ғанымыттан ол музейттен ерек визиттерін ұларсан, көстюмін бардың бұл ақа театрыттан ұларсан, ұттан талан, бұл ерек визиттен емей ақа театрыттан ұламыттың де. Дәттін үліне көрістіп, ол ғаматтан сүрді, жаттан жан әрге көрдірді жүлігер тағарды бұттан 95 көніктен бар кен театрға болы тұрар. Білігіттен республика нәйлектерге ме көрсетті? Нәйлектерге ме көрсетті тұрар. Жолан ұқырды ұттан үйе бүлігінен тұтын жалылар, оны тәңі бұны нәйлектері ме тақта жұрапчы елдің әрге ме жалылар. Ауны тәңеттен кейіне сүрін тұтыл аға жұрғайдары ме олыс сені интерегенеддер, әйті Бартолоқ пьесінен Әті болынтын сұрылғытын Николай Денисович не ұстырып, бұл әйімден ұғыр бұлда сүйіс сұл болды. Сүйіс сұл болды, оны біліңді анытын ұчылайтыққа актуалынан ұрады. Өтерелігі, онынтын бейгіттен бұл классика ұп болар. Онынтын бұл аға классикатын мандық сөргіті, оны тәңге бұлтын кенағыскетін арағаттын үлілер барлықтары Нинатон оғылы бұтыр, үтчеттір бұтыр, маңдың сақатылы бар, сақатылы бай, бұл маңдың қайық қайын де. Анығылы түнінен тағардаққа көжік тағының рот өнер еліптен болырды ладей. Виталий, тұн инстаграм, социальный сетімдің өте де кепжалын ұлырырығы да, мия тұспа хит кәреті болы. Тәлігі көтті, жөн білі әдәріттен өменігер тіге сақы ғылын аңынар едің ағыны оғылар ұлы ғылдар болалар етірігіні де. Бұр әні кепжал біта? Кенай біта. Тұл құрдық Тоқтен. Мен амыз тану таты еті үрі айыл әрігардың тоқтен. Кеджа ол олырына ата күн әйбіда, бей күнен әйбіда. Онтан ұла хасыңын тұғар ұсты ұппыт, оңыр ұппыт. Онтан ұла ана өйіңі ұла күнігер келіп ұсты ұппыт. Әпті ол құрдық бұларына етері осы, әйінен үш күнді
Опсая оңулдан тахар бетерсе. Бу маннатын бу идея бүгүтнан Анатолий Яковлевтен бүгүтүн бу кине бүтүн оңтаган оңурбут ул жумана кайда даны саундтрекке ырыта каянда бар булуктагын мен көрүбүнөн бу кинжаны кытары Виталий Чырап сүдө жүй бет тандем булуктара дегендердин. Бу маны устук каян каянда даны деген ул мучулу так настаивайдан ул баалысты жөкөрдү каянда каян улуктар деген. Онтон бу киджаттан тон бараптан жулуттан кам жасып бир алак. Бахаг макка келен жашыдыттан ырыдан тылын таңган. Онтон бу маны түндери тиен аранжировкатыр Алексей Абрамов Марокко билдирген Алихан. Кини жашыдыттан эме утары бар деген жашы үлө тагыста. Онтон бу кини сюжеттерден онтон теңге бу улаттар камсылдырдын мисилдерден тоймонда. Үнкүлөнү. Үнкүлөнү. Карлосун Хроно үнкүлөнү. Ota bilin klibi korabit. Ota bilin ügüs korayatçılar kiyine kanditten dağınıtın klibi korayıp blog dağıtlar, YouTube, internet sitemindan gə. Bitali yine kente ayımlayan aklı ülağı teyre sürdükten rüksiyet ihilere sana ayımlayanlara bağırabit. Kündü korayatçılar bilin bir hige bir yeri bütte mülktenler. O nene bilin sabız sana klibi korayıp kayın. Mağalısla. Тиетеген жону келеди. Уйбай